Tagpang, iti tangatan. Dinapalabas, saan ang nagbaligi dagiti binaon ni Don Braulio amang saneb ken ni General Marasigan. Kastaunin nga ron ti pungtot ti Don gapo iti napasamak. Nagsaksakit mat tinakam ni Billy gapo iti naibagakan ko na ti Don ako mapoy daytoy. May panggap, iti singasing na amang patay kuma ken ni General Marasigan. Iti sa bali a bangir, nasiputan da Conrad ken Miguel ti ayan dagiti dua a suspect ananguram iti balayda. Inaramid nga ron ni Miguel ti rumbeng ket dagos nga impakamo ni Bong ken ni General Marasigan ti nasarakan a bangkay dagiti nasaw a suspect iti mismo a plaza ti Ili. Iti met ospital, rimwaran ni Toro ket kastaunay a panagyaman ni Miguel ken ni Altea. Kaiso amin ang tinagbayad iti nagastos ni Toro iti ospital. Naglabas ti Aldaw, sinarungkaran ni Altea tinakaitanuman dagiti dadakkel na. Ada Don Ramon ken Don Isabel. Mas daw ti balasang iti makita na tinaitugkel a kandila iti rabaw ti pansyon. Ket dagos met nga impakaamuna ken Rosalia tinakita na. Iti balay da Marcelina, simretlatan ni Altea. Itagagayam, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapangunan. Tapang, iti talatang! Juan, malasin ko day tabag. Bag ni Nana Amalia. Kaya't nakadiasawan. Adda dito'y ni Nana Amalia. Altea, balasan ko. Nana. Sorry. Simre kaklatan. Ay, nabalasan ko. Awan ti rumbang ikidawam iti sorry. Andak itay ijalikod at ti balay. Pakpakanak, nagitidingluan ko. Kasta ka di, Nana? Nangag ko ti panangawag mo kanyag. Isunga amok nga da tao. Sana ko nasimbong bat. Taamok bat lang adinak mangag. Nana Marcelina? Adda ka di dito'y ni Nana Amalia? Ha? Mailasin ko ngamin tinakaparabaw abag iti sofa. Nalipatan matan ni Amalia tibag na dito'y salas. Nana? Napauli kayo matan. Kwa? Kukwak day taabag. Awan dito'y ni Amalia. Anya kumati makagapo nga umay dito'y balay ko ni Amalia. Nana? Nalabit, agpada kami laang itibag. Wala. Nalabit akasta, balasang ko. Kumusta tirik nam, Toro? Napigsa akon gayam. Nasayat nga rod no kasta. Gayam. Kaya't ko abalsan tinang paltog kanyak. Patayak no asino man dayay. Dandani ako natay gapoy tinaramid na. Agkalma ka laeng. At dantulat tagundaway amaamwam, ti kinasa asino tinang paltugan ka. Gayam. Saan asi ka ti punterya dagiti awanan bain? No di kat siyak. Anya? Awan ti amok akabusor mo. Nairaman ka laeng. Ngam di ka madanagan. Naibalas kon ti pan nakauram ti balay. Ha? Anya ti kayat mo asawan, gayam? Natayen dagiti dua alalaki ananguram iti balay. Anya? Nairupa ni tata mayon ti nga dagiti suspek. Iso nga inaramid ko matirumbang kadakwada. Rumbang laang tinaramid mo kadakwada. Ala, tangay saan pa anay ti ipipigsam. Agtalinad kalata diti pagdagdagusan ta. Apay, sa di naman ti papanam. Adalaan ka sarita ka tao. Isong agbati ka dito'y dagusta. Gayam, nag-text itay kanyak ni Ma'am Altea. Adda ka no papanan mi. Sa dino ka no? Di nakamat iti-text na. No sa dino. Sige, basta gananad kayo. Uwan gayam.
Oray no kasto'y tinapasama kanya. Kabalak asanak niban ni darling kong altiyang. Kita ang nagkabistida. Nagpintasan ka. Un ma'am, maibagay launay kan kadayta. At the sipper na itilikodan. Sumurot ka kanyang ija fitting room, Toro. Anya? Sumurutak kan kay di fitting room, ma'am? Juan, kita am tilangak no maibagay matlakanyak ti bestida. Mabaynak, ma'am Althea. Anya ko mati pagbainam. Sa maysa, ada zipper na itilikodan ti bestida. Tulungan nak amang zipper. Tapno sana ka marigatan. Alam nga rudan, ma'am. Mapantan iti fitting room. Kadwaan ka amang isuot iti bestida. Maibagay ka di matla ti bestida kanya? Un, ma'am. Una yan. Nagpintas ka, nagpudaw ka. Oo, ape akas na tilangam. Aglingling at kamatan. Kuha, ma'am. Dagaangan ak mamin. Anya anang dagaang. Kat di aircon dito department store. Ha? Gatangag dahi ti abistida. O subok matlaang. Anya? Anya ka din dahi ito yung marikliknak. Oh my God. Ikay agtok-tok-tok ni Althea iti ritaw. Apag isumat ngagmaymay sa apinanawak dito'y salas ni Amalia. Dagos anapan iti silet. Ngam nabati na matla ang tibag na iti sofa. Naingat tibilin kanyak ni Amalia. Nga awan apulos ti makaam mo. Iti pagnanaudan na ita abalaya. Nalagip naklaang nga umay sarungkaran dito'y balaya. Tiin may mat ginagara itay ni Althea. Kat awisan nakamapan agpasyar ijay mola. Jak mat napalugod ang ti awis na. Taado mat aramidag dito'y balaya. Nasingpat ni Althea. Amo na apanunutan ti biyag ti pada na at tao. Aging gangad na maitulong na. Ipaay na. Toro, man kita kan iti kayat mo akawas, tagatangan ta. Si kamot, ma'am. Nagadupay lang dagiti kawas sa ginatang mo apara kada kami kinimigin. Sa bali lang dayjay ginatang ko para kada kayo, Toro. Kabayatan ti kaadda tapay dito mall, ang gatang tan iti kayat mo. Ma'am, Alagin din, di ka babain. Wano saan? Mapantay iti paggatangan iti branded asap sapatos. Igatangan tamatan ni Miguel iti sapatos na. sige ma'am. Dayta ti kayat ko. Sana bale. Siya kung ti mangipadas iti sapatos agatangan ta para kini Miguel. Gaputagpada kanunot iti size. Nasayahat nga rodo kasta. Tauray saan ta akadwa ni Miguel. May gatangan ta iti branded as sapatos. Toro. Nangalami ti dayta sapatos. Ginatang ni Ma'am Althea, gayam. At di mo ti parakan ka. Nakakarton pa lang. Napintas ti design data. Ta ni Ma'am Althea tinagpili. Anya? Alaawatan mo na. Nginginahan ti sapatos ta. Kaslatay sapatos tinalatak a basketball player iya abroad. Alagayam. Lukatamon ti karton tapno makitam ti langana. Sa dino ti ayan ni Ninong, Nana Rosalia? Ay, remorda ka dagiti bodyguard na, ma'am. Apay ka, day. Nalabsak ang nakalukat ti sila day di Doña Aurora. Nadalusan ijay. Awanin dagiti igam ang nakitak. Yun, ma'am. Nasiputak mo ti panangyakar da ka dagiti paltaw. Sigun ka ni Ninong, kukwa kano amin ni General Marasigan dagiti palto. Hey, awan ti amuta may panggap iti daytabanag, ma'am. Tinapatag, awanag dagiti paltog iti silay day di Doña Aurora.
napudno na. Siyak tinagdalos itay. Iso anak kita, anak kalukat. Kasta ka din, Ana. Un, ma'am. Kaya't nininong mo apagbalinan nga opisina ti silay. Iso nga impadalos na kanyak itay. Boss, nakisarita pa yan dagiti masaknan iti ahensya ti gobyerno kada iti agindag ditoy. Ngam nagtangkan ti ulo da. Ulos ngawan ka no ti pumanaw. Kastagayam ti kayat ta. Inikag lang arudan ida iti pawayway tapno pumanaw dan iti da iti lugar angam kastapay lang ti aramidon da. Anya ti aramidin mi, boss. Naibaga kung kayang ka ti aramidon nyo, Billy. Boss, Gapo tanatangkan ti ulo da. Pues, uraman yon. Lagi ti babalay da. buwan boss. Kakadwa, inton rabi. Uraman tayo dagiti babalay anak kadapat iti masakupan ti daga ni Don Braulio, iji away. Sana pa rin ko tayo na, Billy? Wala problema. Ito tayo. Nakasaganan dagiti maramat a gasolina. Wala tayo tayo. Iso ti bukbuk tayo iti aglawlaw kadagiti babalay. Nawatan nyo! Nasayat nga ron no kasta. Orayan tayo langan asumipngat. Mapasamak ton ti saan anam na maendagiti tattao jay. Nagulimat ti aglawlaw. Iti saan nagbayag ka? Mabuwak na iti tattao gapo iti mapasamak nga uram. Uraya kung dagiti kakadwak dito nagtakdara ka lugar. Adayo mo dito yan, ko? Ngam makitak ti mapasamak. Nalabit ana ibukbukdan dagiti gasolina iti aglawlaw ti babalay. Nagtataw dagiti aso. Kadajay. Aglawagan agapwanan ti uram. Dahil tatirumbang ka na kayo. Imposible adi kay panawan daytoy alugar. Siguraduhin nyo asaran na makasubli dagitang awaran bayin, Billy. Well, boss, paligid inaramid ni. Nabwak na ganita tao dito eh. Nakakasidatiman amang sab-sab-sab iti apoy. Ang awan, ti maramidan da? Ala, amuyon ti aramidan nyo, Billy. Bye. Nagbaligi dagiti tao anang uram karagiti sumagmamano a babalay. Iti dagaday di Don Ramon. Kasjay ti rumbang kadagiti natangkan ti ulo na. Awan ti parikot, raputa planado ti amin. Binayadak dagiti opisyal iti dayjay nga ili. Tapno siyak lata ti paburanda iti napasamak. Malamihin tayo pa iti amin, Obing. Kabarbaran pa lang ti isyo. Gapo iti pananguram yung kadang iti babalay ijay away. Buwan boss. Dagiti matan binayada nga opisyal ti makamu iti lugar. Tapno saanan ang makasubli dagiti tattao ijay. Boss. Damdamagan kayang panyak Jen Hiniero. No, kaano may patakder tinalawa a resort? Orayan na lang ti awan mo. Ta iti kabiitan ang panawan. May patakdaran ti kalikagumak a resort. Billy. Siya kumata mismo, di agaramid iti saan ang magustuhan ni Don Braulio. Boss. Diya kaya tinaramid tayo jay adon. Agasem, nagadu abuyot na, timbaon na amang saneb kanyak iti dalan.
Ngem napaay dalaeng. Boss, ibagayo lang kanyak, noon niya ti kayo mapasamak. Bong, siya ka mismo, ti agaramid iti addang. Saan asika? Ti aramid ti may sa a general akas kanya. Sigurado, asaan a magustuhan ni Don Braulio ti posible nga aramide. Kanya ka dito aramidin niyo, boss. Mamwam tumatlaeng. Bong. Gayam, naamam ka din tinapasamak iti kabangi-bangaili. Nauram dagiti babalay da. Nangagkuday ta iti damdamag iti radyo. Namo akong dayta, gayem. Nakakaasimat dagiti napukawan iti balay. Amok tirik na ti mapukawan iti balay, gayam. Sigun pa'y kadagiti tattao iti dayja lugar. Naigagara ti pan nakauram dagiti babbalay da. Akasmat lang iti napasamak iti balay tayo. Anyamat tan. Asino nga ta tinanguram kadagiti babbalay ijay? Awan ti palimad asan na may butaktak. Maman tumatlang ti kinya sa sino dagiti nanguram kadagiti babbalay. Gayam. Tay ko nangarudan ti pagsasaw. Naglapayag ti daga. Nagtagipayak met ti damag. Miguel. No nagimula ka iti kinadakas, agapit kan tumatlaang iti kinadakas. Iso nga awan tinasaya at ngit den ti tawa managdakdakas. At danto taal daw para kadakwada. At danto gayam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Gagayem, ti liwan na dinggan ti tuloy tinubela tayo ang napuluan. Tagpang, iti tangatan. Tagpang, iti tangatan. Inapalabas, nailasing ni Altea tibag ni Amalia ang nakaparabaw iti sofa ti balay ni Nana Marcelina. Iti daytamot lang akan ito. Imasinag ni Marcelina ken ni Altea ket kunati bakit ako kuan at tinasao abag. Iti sa bali abangir kinumusta ni Miguel ti sugat ni Toro. Kinuna tinaud-udi amayatan tirik nana ken na ibagana daytoy abalsen natin ang paltog ken kuana. Iti mall nagpakado ni Altea ken ni Toro amapan iti fitting room tapno ipadas na ti bestida. Nagkalindusan ni Rod tirakyan gapoy tinakita na akinapintas ti balasan. Naglabas ti oras kanal daw. Nagbaligi ti grupo ni Billy amang nguram kadagiti babbalay iti daga nga inaguman ti don. Iti mo't panagsarsarita da General Marasigan kanbong. At da nabukal na plano ti General kontra ken ni Don Braulio. Iti daytamot lang agundaway. Na Mwanda Miguel Cantoro tinapasamak nga uram iti away. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatan. Anyamot tan. Asino nga tamat ayat tinanguram kadagiti babbalay ijay? Gayem, awan ti palimad asan amay butaktak. Maman tumatlaeng. Tikin na siya sino dagiti nanguram kadagiti babbalay. Gayam. Tay ko na dangarodan iti pagsasaw. Naglapayag ti daga. Nagtagipayak met ti damag. Miguel. No nagimula ka iti kinadakas. Agapit kan tumatlaang iti kinadakas. Isungawan tinasayat nga itden ti tao ama nagdakdakas. At dantulatal daw apara kadakwada. At dantulata gayam. Awan ni Don Braulio. Hindi Don Augusto ti adda ditoy. Isong ti pangibaga kiti ditoy. Don Augusto. Binantayan dagiti buyot tayo ti aglawlaw ti daga mapatakderan ti resort. Nasayap no kasta, Billy.
Tapno sanen na makasubli pa dagiti dorso kiti dayjay nga lugar. Ada pa bang ibawunan nyo kanya, Don Augusto? Awanan, Billy. Ngam, agtalinayad ni Sika dito'y mansyon ni amigo Braulio. Amangan, no adda malagip ni siya na iparamigan ka. Sige, Don Augusto. Bala, panawanan ni Sika ni siya, Billy. Ay, nagdadakkel la kortina ti ipus-pusipus ti washing machine. Nasken nga men ang malabaan dagito iti mamitlo iti makalawas. Kinapudno na, saan mo't unay anarugit dagiti kortina. Saan mo't anatapok diti unag ti mansyon. Takanayon ti panagdalos kaw. Tinasayaat, panawak pailaang ti washing machine. Agsardeng tulatan ta damat timer na. Sukatak iti kalaba a kortina dagiti nagdadakkel atawat ito'y mansyon. Ay, makabannog magtar-aramidag. Kadagiti mo't na dumaababaw unan. Makumikum damag kadagiti trabaho da. Ay bungayam, dagasak man kit di basura, ta inak ibulang ija ayan. Ha? Nimot bili tinakatakder iti sango ti daan a bodega. Nay, imasidagkan kwa na ni Inso nga umag. Ay anyang ay tiaramidan da dita. Dayjay, inseradan tiri daw ti daan a bodega dito likodan ti mansyon. Tinasayaran. Paliiwak man ida. Inso, Ha? agaramat ta iti siya po, ha? Naggapo da ito'y iji laboratorio ni Don Braulio ken Don Augusto. Sigurado aka-ar-aramid. Well, maawatak ti sinsinyas mo, Inso. Di ka kadimadanagan. Siya ti makaamo ka ni Don Braulio. Well, agrenag ta adwa. Amok nga agdadamo ka nga agaramat iti siya po, Inso. Iso nga isurok no kasano? Saan aparikot ti trabahom dito'y mansyon kas may sa hardinero? Ha? Siyak ti makamukan ka. Ti, just kay. At dalakit ti mang palpaliw ka data. Dito'y ka lang, takitag no sino ti mang palpaliw ka data, Inso. Ay, Diyos kay, nadalapos ko kit din jay lata ti sardinas. Nakadlaw ni Bilay. Ay, naapaw. Nalawag tinangagkaw. Anaggapo iti laboratorio da Don Braulio. Kandun Agosto ti siya bongar arabatan da. Ay, napo. Ay, kartingak timag na. Sa dino ti papanam, Bagat Rosalia? Ha? Ay, Bilay. Sa dino ti papanam, kunag, ha? Ay, kwa. Mapanak agibol lang iti basura. Ulbud ka, bakbakitan. Ay, Bilay. Ibagamkit din ang mapankagibulang iti basura. Kat awan mo't imot mo a basura. Ha? Ay, di kwa. Ay, indak pa'y gayam alaan di basura tayo bulang kaw. Ay, uwan. Alaan ka na. Matlawag nervyos ka, Bagat Rosalia. At dalakit di inaramid mo, asaan anasayaat? Nay, anyagay ko matinaramid ko asaan anasaya at Bilay. Ay, awan ti amawk. Sigay palawan ka ba eh. Ti awanan bain a Bagat Rosalia? Isulakit di dyan nakadalapos iti lata iti ruwar ti daan a bodega dito'y mansyon. Nangag na nga tadag iti bagak aramidan mi ka ni Inso nga umal. Tinasayat, agsubli akon iti ayan ni Inso. Ituloy mi ti agaramat iti siyabo. Saan nagagangay
titig-tignay ni Inso. Rabi iyo na yan, ngam adda pala iti harding. Agdodoma tayo aramidan ni Iso. Saan na mabambanog? Ay, Sir Augusto, ato yan, timpa-timplam akapay. Idi sulatan ni Sika Rosalia. Uwan, Sir. Rosalia. Kumita ni Sika iti tawa. At dapay la iti hardin ni Inso. Agdodoma ti araramidan ni Iso. Agsibog ka nagsagad iti aglawlaw kadag iti mula mas masetas. Ha? Uwan nga agpaisaw, Sir Augusto. Alas 11 iti rabi ay ngam addapay lang di tahardain. Asit gam ni Inso, Rosalia. Ibagam, pesar deng nanti araramidan na. Unsang Insaw, rabi una yan. Isardang mo ka nun ter aramidam ko na ni Don Augusto. Apay ngay nagkatawa ka, Insaw. Sa bali, titik-tik na inayta. Ay, Insaw, rabi ay, isardang maun ter aramidam. Ha, insinyas na nga alaan na tibunang. Ay, anyangay taramitan na. Ay, Diyos ka, pumanaw akong ditaw. Ang mga noon niya pa'y taramidan na kanyak. Saan agagangay titig-tignay ni Insaw? B. Pinagaramat ka din si ni Inso, iti may parit na droga, iti kalman. Uwan, boss. Pag-ayat na ti agaramat. Iso mo't lagayam na sanen, na mapasardeng itararamidan ni Iso. Agtrab-trabaho latan iti hartin. Agdadamo pa lang amin nga agaramat ni Inso. Iso, kas dyan titig-tigday na, boss. Di na pa lang makontrol ti bagina. Gapo iti epekto ti droga, iti isip na. Nangaton jay init. Ngam nasalagi sagpayla ni Iso na aging kayta. Kawatan na ado tinaramat na siya po. Uwan, boss. Kan primera klase at droga tayong paaramat ko kankwana. Sa bagay, hosto laeng tinaramid ni Sika. Iti kasta, matisting bueno mapadas ti kalidad. Ti mararamid na siya po iti laboratorio. 100% doon na gusto. Makita yung mati epekto ti siya buka ni Inso. Nalibtakan na sa lagisag ni Inso. Gapo iti impaaramat ko kankwana. Muy bien, Billy. Gapo iti dayta, agtultuloy ti drugs distribution tayo. Kadag iti suki tayo na parokyano, Billy. Gayam, saan ka na sumurot kanyak iti papanak? Saan tayo unay naging bagdag iti sugat mo? Kabala akong gayam. Matagtaganak namin dito'y kundo nga ayan ta. Awan mo ter aramido. Gayam. Uwan ko namon agayam. Sa maysa, kanayon mat anak kasukibot ti paltog ko iti sikat ko. Nadda sumangbay kabusor, masalak nibak adagos ti bagik. Ala, si kalata ti makam mo, gayam. Sumurot ka nga rod iti papanak. Thank you, gayam. You are my best friend forever and ever. Kasta ka din, Hana. Uwan, ma'am. Naglawag anang ko. Anagaramat dabili kun Inso iti syabo iti kalman. Talaga at demonyo day jay abili. Oray ni Manong Inso. Iramraman da iti kalukwanda. Nakaturog ita ni Inso ijay staff house. Agur-uraw a pinanawak. Agasemmet nga main
tanagpatnag anagub obra ijay hardin idirabi ay. Kaasimot ni Manong Inso. Nalabit a pinilit laang ni Billy. Tapno agaramat mat ni Manong Inso iti maiparit nga agas. Ay, Ma'am Althea, saan laang nga panagaramat iti agas tinaamwa? Anya pa'y, nana? Ti siya bunga inaramat dabili ken insaw. Ket nagapo iti laboratorio da dun Braulio. Ken dun Agustaw. Anya? Nalawag anangeg ko day tamam. No sa anak la nakadalapos iti lata ti sardinas, ay ado ko maapay adag itinangeg ko nga ibaga ni Bilay. Anya? Saan lagayam apaltaw tinaduktalan ta dito'y mansyawn, ma'am? No di ket baka iramanan pa'y ditan ti maiparit at droga. Napirmanen ti huwes. Wenno iti korte ti panakay turn over. Dagiti na-recover nga igam. Agturungan dito yung mother unit dagiti kamang ti polis. Iti arsenal, wenno armory ti pakaiturungan dagiti kumikita kanyag ni General Marasigan. Colonel Maravilla? Ay ayapan na kunti, General. Pakitaglat tayo iti kinaimbag. Umasitagan kanyak. Colonel, Sir! carry on. Apay ka di, sir? Sika ti officer in charge. Iti pan nakarecover kadagiti igam. Ken jurisdiction mo ti lugar anakatiliwan dagiti nabibileg nga armas. Sir? Yes, sir. Siya kung ti makaamo kadagiti igam amay turn over. Dito'y mother unit. Sir, all due respect, ada sursurutan tayo nga SOP when standard operating procedure. No asino tinakatiliw when officer in charge. Iso ti mga igam iti kaso. I'm sorry, sir. I can't give you request. Aniya? Sir, I'm just doing my job. Sursurutek lang ti protocol tayo coming from superior or commander. Apay, Colonel Maravilla. Nalipatam ka din asyak ti superior mo, ha? Insubordinate ti aramidem. Just follow my command. That's an order. General. Urayan niya pa iti pagbagakanyak ni General Marasigan. Nasken atak gerak ti bilin kanyak ti Commander-in-Chief. Colonel, I am the man with word of honor. At daanak iti may sasaw. Ket no anya ti inibatak abalikas. Iso ti masorot. no kasta nga rod, Colonel. Naya ka rin dagiti natiliw nga igam iti mother unit? When, Miguel? Iti resulta ti partial inventory kadagiti igam. Nagmatch ti igam ko a database iti serial number dagiti na-recover nga igam. Dagiti daduma nga igam. Awan iti database nga igam ko. Kaya't asawan day ta, Colonel. Adda na ilaok asabali nga igam. When? Nalabit nga iti database ti Philippine National Police ti ayan dagiti dakdakamatag a lost firearms nga awan iti pakabuklan ti listag. Sir, Miguel, the law does not favor anyone. Maibalod ti asinuman nga agaramid iti may kaniwas. Inyawaten ti arkitekto, ti plano, ken ti perspektibyo ti maramid na resort. Doon na gusto.
Kano ang marugyan ti resort ni Boss Braulio? Ti kayat ni amigo Braulio. Inton bigaten, Billy. Kan naiawatan ni siya ti daduma na bayad iti kontraktor. Iso, nga adda tayo ita dito'y sentro ti Ili. Sana bale, ito na gusto. Nakabantay lang tadag iti buyot tayo iti away. Tapnawan ti agtursok asabali at tao iti. Rombeng lang nakasta ti mapasawat ti. Awan ti asino man na makastrek iti. Malaksid kadag iti trabahador. Sa dino pa iti papanan tayo ita, Don Augusto. Iti baro na hideout, Billy. Kaya't ni siya ti marilax. Sige, Don Augusto. Lumugan tayo iti kotse. Don Augusto. General Marasigan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di iliway na denggen, tituloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang, iti talatang. Insurat para iti radyo, ni Sagani Yalong Bolyeser. Iti mo direksyon ken musika. Jonar, Jun Rebotazo. May sapay asagot kada kayo. Ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon Tepang iti talatang.